Hubereng hami do tangkas di rupamuna. Nunga tutu di angka nang matua nama hape angka amangborungkon dohot laengkon dohot namborungkon. Alani angka amangborungku saluhutna namborunami, dison ro do hami hulahulamuna marga Simbolon. Songon pasahathon holong ni parbuenami marhitehite tangiangnami ma antong tu Amanta Debata. Asa dipasupasu ma hamuna di angka amangborunami dohot namborunami saluhutna. Di hatuaonmuna dapot angka pasupasu. Asa dohononnami ma songon hata ni na matua na mandokkon: Asa andor hadungka ma inna tung togutogu lombu, andor hatiti togutogu horbo. Nang nangsar matua ma hamu angka amangborungku dohot namborungku, di na togutogu pahompu sahat tu na marnini, sahat ma antong. Ue ma tutu. Asa pinantikhon hujur tu topi ni tapian. Tu dia hamu saluhutna amangborungku namborungku mangalangka, tongtong ma antong dapotan angka parsaulian. Ue ma tutu. Asa sahat inna solu sahat di logei, holan sahat ma antong tu labuan. Leleng ma antong hamu amangboru namboru mangolu, sai tongtong ma hamu antong diramoti Tuhan. Ue ma tutu. Hata pasupasu sian hami, hami hulahulamuna marga Simbolon, on pe pandenami. Baen damang ma musik na partusi, asa pasahat hami ulosnami tu angka amangborunami dohot namborunami on. Baen damang.